Nāunau ʻo e loloto monūʻia ʻa e fonua, koeʻuhi ko e aʻusia e ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu foʻou. Ko e taʻu foʻou 2024 ʻoku ʻi ai hono ngaahi hala fononga, kuo tau ikuna ʻa e Uike Haʻamo ʻo Tonga, naʻe tō taʻu ai ʻi he houa pongipongi mo e houa efiafi, mei he Mōnite ʻo aʻu mai ki he ʻaho Falaite, ʻa e hapai ʻa e ngaahi tafaʻaki kehekehe ke ne kātoi ʻa e hala fononga ʻoku fakahoko fakafoʻituitui, fakahoko ʻe he fāmili, fakahoko ʻi he loto fale ʻo e siasi, fakahoko ʻi he loto fale ʻo e ngāueʻanga, pe ko e anga ʻo e nofo mo e feohi ʻi he ngaahi tukui kolo. Pea ʻoku pehē ʻa e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e tuku kolōlia pea mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku pehē ʻi he pongipongi ni, hangē ko ia ʻoku hā ʻa e monūʻia ʻoku ʻinasi ai, ko e tāpuaki ai e hala fononga ko eni. Pea ko ia ʻoku fiefia ai ke talitali lelei ʻa e Tonga hono kotoa. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he fakahoko fatongia ʻo e pongipongi ni, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ouau, ʻoku ʻi ai hono kau tokoni. Pea ʻoku fai ʻa e lotu mo e hapai, ko e ngāue ʻoku fakahoko ʻi he pongipongi ni, ʻoku tataki, pea ʻoku ʻi he lotolotonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuluaki Sāpate eni ʻo e faʻahitaʻu ʻo e ʻEpifani. ʻA e malanga ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni, ko e ʻaho hono 7 ʻo Sānuali ʻo e 2024. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he ui ki he lotu, ke lau fakataha ia ʻo tataki ʻe ʻAna ʻAkauʻola. Ko e lotu siʻi, pea ʻe lau fakataha ʻo tataki ia ʻe Mele Niupalavu. ʻI he ʻuluaki himi, ʻe sipela ia ʻe Lolohea Luani. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ʻi he hili ʻa e lotu ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e folofola ʻi he Saame 29, ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 11. Pea ʻe fakahoko pē ʻi he founga angamaheni ʻo lau ia ʻe Folola Vaikona. ʻOku ʻi ai foki ʻa e hiva ʻi he tataki ko ia ʻe Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. Ka ʻi he ʻuluaki folofola ko ʻAmelia Tuʻitavuki. ʻI he ʻanitema, The Heavens Are Telling, ko e hiva ia ʻa Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. ʻI he folofola hono ua, ko Fakaʻosilea Taufa. Ko Suliana Vī te ne fakahoko ʻa e lau ʻo e potu folofola ʻi he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e lotu maʻa e talāsiti mo e kau ngāue ʻo e falelotu Senituli ki he taʻu 2024, pea ʻoku pehē foki ʻi he ngaahi faiʻanga lotu, koeʻuhi ko e kau maʻu lakanga ʻo e siasi fakakolo. Pea ko e pongipongi ni, ʻe lau fakataha ia ʻo tataki ʻe Toketā ʻOfa Tūkia. Talanoa maʻa e fānau, ʻa ia ko e talanoa ia ʻo e kau maki, pea ʻe fakahoko pē ia ʻe he tangata malanga. Ko e himi hono ua ko Selieni Faleafa. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ki he himi tolu ko Melaia Tuʻipulotu. ʻOku anga pē ʻa e hokohoko, pea mo e founga ʻe fakahoko ʻaki ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Ko e tataki ʻo e hiva, ko e hiva ʻa Kolomotuʻa, pea ko e fai hiva ko Maʻafu Niupalavu. ʻA ia ko e pongipongi ni ia, pea mo e ouau ʻo e malanga, ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu, ka ko e ʻuluaki Sāpate ia ʻo e ʻEpifani. ʻOku talitali lelei ai ʻa e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā foki mei ʻotu muli na, ʻa e tāʻimālie ʻi he koloa ko e fungani, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ka ko e moʻui. ʻA ia ʻoku ʻinasi ai, ʻo tatau pē ʻi he longaʻi fānau mo e lautohi faka-Sāpate, pea ʻumaʻā foki ʻo aʻu ki he Potungāue Talavou pea mo e Finemui, ʻoku kau ki ai pea mo e ako lotu, ʻa ia ʻoku ʻatā foki ke kau ʻa e kau akonaki, ko e kau fefine malanga, ko e kau tangata malanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau maʻu lakanga ʻo e Siasi. Sāpate fakakoloa ko eni, ʻoku takitaha moʻona pē ʻi he ngaahi potu siasi ʻa hono fakahoko ʻa e ouau ʻo e pongipongi, ke fakamahuʻingaʻi, pea ke fakamamafaʻi, ko e koloa mahuʻinga ʻa e tūʻuta moʻui ki he taʻu 2024. ʻI ai foki ʻa e kāingalotu, kei toe pē niʻihi ʻo kinautolu ʻi he Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau folau ʻi ha niʻihi kinautolu ʻa e fānau ako kuo nau ikuna ʻa e sivi fakafonua ʻi he form 7, pea hangē ko ia ko e vakai ko ia ki he kau hiva, ʻa e fai fakautumauku ʻa e teuteu ʻo e hiva ke tā e Haʻape ʻo Saione Vivili, kae pehē foki ki he vakai ʻa e pongipongi ni, Taʻahine Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOku meʻa tonu heni ʻi he ouau malanga pongipongi ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu foʻou, ka ko e ʻuluaki Sāpate ia ʻo e ʻEpifani. Ko e ui ki he lotu, ke tau lau fakataha. Pea folofola ʻa e ʻOtua, Ke maama mai, pea naʻe maama. Pea ʻafio ʻe he ʻOtua ki he maama, kuo lelei. Pea naʻe vaheʻi ʻe he ʻOtua ʻa e maama mei he poʻuli. Pea naʻe fakahingoa ʻe he ʻOtua ʻa e maama ko e ʻaho. Pea ne fakahingoa ʻa e poʻuli ko e pō. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia. Ko e lotu siʻi, ke tau lau fakataha. Sihova ʻElohimi, talu ʻitāniti, naʻa ke ʻi ai, ka ko ho leʻona, ko hai ne fanongoa, ʻoua ke folofola, ke maama mai. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki e himi ki he ngāue mamafa ʻo e pongipongi ni, 487. 487, ke tau hiva. Sihova ʻElohimi, talu ʻitāniti, naʻa ke ʻi ai, ka ko ho leʻona, ko hai ʻe fanongoa, ʻoua ke folofola, ke maama mai. ʻI he kamataʻanga, teʻeki ke tuʻu ha laʻā, pe maama ai. Poʻuli pē kotoa, ngeʻesi mo anganoa, ʻoua ke folofola, ke maama mai. Nofo poʻuli ē, māmani fulipē, taʻeʻamanaki. Langi naʻe taʻeʻiloa, sio pē ki faʻitoka, kae haʻu ʻa folofola, pea maama mai. Mau fāfā atu pē he Tohi Tapu ē, tokoni mai. ʻA feitaulaloa ʻa e ʻatamai munoa, pea ke folofola, ke maama mai. fakataha he tui ʻa e kau ʻaposetolo, peesi 224, 225 ʻo e tohi himi. Kātaki ke tau lau fakataha. ʻOku ou tui ki he ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, ko e Tupuʻanga ʻo hēvani mo māmani. Pea mo Sīsū Kalaisi, ko hono ʻAlo pē taha, ko hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻaloʻi ia ʻi he tāupoʻou ko Mele. Naʻe feia ʻia Poniusi Pailate, naʻe kalusefai ia, pea pekia, pea telia. Naʻa ne hāʻele hifo ki Hētesi, naʻa ne toetuʻu mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu. ʻO ne hāʻele hake ki hēvani, ʻo ne ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi. Pea te ne hāʻele mei ai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e moʻui mo e mate. ʻOku ou tui ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Siasi tapu taha pē, ko e feohi ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko e fakamolemole ʻo e angahala, ko e toetuʻu ʻo e sino, pea mo e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. ʻIate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. Saame ʻo e pongipongi ni, 29, ʻo e vahe ʻuluaki 11. Kole atu ke tau lau fakataha pē. Tuku kia Sihova hako ʻo ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia ʻa hono huafa, hū kia Sihova ʻi he teunga taukafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vai, ko ʻEla lāngilangi ʻoku mana. Ko Sihova ē ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haʻaku mai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakangengei. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita. ʻIo, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Pea ʻoku ne fakahoko kinautolu ʻo hangē ha kafi, ʻa Lepanoni mo Silioni ʻo hangē ha fuʻu aloe. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa niu ʻofiafi. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku ne lulu ʻa e toafa. Ko e toafa ʻo Kētesi ʻoku lulu ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻeleʻi ʻa e fanga tia. Pea ʻi he pulu ʻa e mā tātā. Pea ʻi he temipale ʻoku haʻaki mai kotoa kolōlia. Naʻe ʻi hono taloni ʻa Sihova ʻi he lōmaki. Pea ko Sihova ʻoku ne ʻafio ko e tuʻi lahi ʻi ʻitāniti. Ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai. Ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo honau tāpuaki. Ko e folofola kuo fakakoloa kitautolu he pongipongi ni, ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu ko eni. Ko e ʻuluaki tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko Sēnesi, ʻa ia ko e Fakatupu. ʻUluaki ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 5, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he kamataʻanga, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi langi mo māmani. Pea naʻe maomaonganoa ʻa māmani mo lala. Pea naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ʻo e loloto. Pea naʻe ʻōʻōfaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he fukahi vai. Pea folofola ʻa e ʻOtua, ke maama mai. Pea naʻe maama. Pea ʻafio ʻe he ʻOtua ki he maama, kuo lelei. Pea naʻe vaheʻi ʻe he ʻOtua ʻa e maama mei he poʻuli. Pea naʻe fakahingoa ʻe he ʻOtua ʻa e maama ko e ʻaho. Pea naʻe fakahingoa ʻa e poʻuli ko e pō. Pea naʻe efiafi, pea naʻe pongipongi, ko e ʻuluaki ʻaho ia. ʻĒmeni. Lau atu ia ʻe ʻAmelia Tuʻitavuki, ʻuluaki folofola ʻo e ʻaho, ka ko e kau hiva ʻa Kolomotuʻa, pea mo e fakavahaʻa lēsoni. The Heavens Are Telling, ko e faihiva ʻi he ouau malanga ʻo e pongipongi ni, Maʻafu Niu Palavo. Thank you. ʻO Kosipeli, tohi mei he tohi ʻo Ngāue, 19 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei hono ʻuluaki ki he 7. Ngāue vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 7. Pea lolotonga ʻeni ʻi Kolinitō ʻa ʻApolosi, naʻe ʻosi ʻe Paula ʻene foli ʻa e ngaahi feituʻu ʻo tukuʻuta, ʻo ne hoko ki ʻEfesō, pea ne ʻilo ai ha tuʻunga meʻa ako. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Naʻa mou maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻomou tui? Pea nau tali kiate ia, ʻIkai. Kae ʻumaʻā naʻe ʻikai te mau fanongo kuo hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mou papitaiso ko e hā? Pea nau pehē, Ki he meʻa naʻe papitaiso ki ai ʻe Sione. Pea pehē ʻe Paula, Ko e papitaiso naʻe fai ʻe Sione ko e papitaiso fakatomala, ʻo ne pehē ki he kakai ke nau tui kiate ia ʻoku hoko mo ia, ko hono ʻuhinga kia Sīsū. Pea ʻi heʻenau fanongo ki ai, naʻa nau papitaiso ki he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū. Pea ʻi he hilifaki ʻe Paula hono nima kiate kinautolu, naʻe hoko hifo kiate kinautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea nau kamata leaʻaki ʻa e ngaahi lea kehekehe mo e palōfisai. Pea ko e lau kātoa ʻa e kau tangata naʻe feʻunga nai mo e toko 12. ʻĒmeni. Ko e folofola hono ua mo fakaʻosi lea Taufa, ko e Kosipeli mo Suliana Vī. Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Maʻake, vahe 4, vahe ʻuluaki, kamata mei he veesi hono 4 ki he 11. Pehē naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa, ʻoku ne malangaʻaki ʻa e papitaiso fakatomala ki he fakamolemole ʻo e angahala. Pea naʻe ʻalu atu kiate ia ʻa e fonua kotoa ʻo Siutea mo e kakai Selusalema fulipē, ʻo nau papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe ko Sioatani, he vete ʻenau ngaahi angahala. Pea naʻe ʻai ʻe Sione ha kofu fulufuluʻi kāmeli mo ha fakamaʻu leta ʻi hono kongaloto, pea ne kai ʻa e fangaheʻe mo e honi vao. Pea naʻa ne malanga ʻo pehē, ʻOku muimui mai ha tokotaha ʻoku mālohi ʻiate au, ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke punou ʻo vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Naʻa ku papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ka te ne papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia ʻa e haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻo ne papitaiso ʻia Sione ʻi Sioatani. Pea ʻi heʻene ʻalu hake leva mei he vai, naʻa ne vakai, kuo mahae ange ʻa e langi, pea ʻoku ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe ʻoku ou hōifua ai. ʻĒmeni. Kole pē ʻeku hūfanga atu he fakatapu kuo aofaki pē mei he potu toputapu ni. Ka tau fakaongo atu ʻetau ngaahi fanongonongo. Kole atu ē. ʻOku hoko atu foki ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni ki he ngaahi fatongia ʻa e Siasi ki he uike ka hoko mai, ʻa ia ko e Sētuata ʻoku ne fakahoko ʻa e ouau ko ia. Ko e taimi ia ʻo e ngaahi fanongonongo, ko e taimi ia ʻoku fakahā ai ʻa e houngaʻia ngāue kuo ikuna ʻi he uike kuo situʻa ki ai. ʻi he ouau malanga ʻo e pongipongí ni, ʻoku fakamafola angatonu atu ia ʻi he Letiō Tonga ʻUluaki, AM 1017 mo e FM 90. Ko e pongipongí ni ia mo e kāingalotu Kolofoʻou mo Kolomotuʻa. ʻE ko eni ke tau fai muʻa ʻa e lotu maʻa e talāsiti ʻo e falelotu Senituli, ʻa e kau talāsiti, kae ʻumaʻā e kau ngāue ko ia ʻo e falelotu Senituli ki he taʻu foʻou ko eni, ʻa e 2024. ʻE lau atu pē Toketā Fatūkia ʻa e taha pē ʻo e ngaahi folofola maheni ʻo e faʻahitaʻu, ʻEpifani, naʻe kamata ʻaneafi. Ka hili ko ia, ʻe toki fai haʻatau lotu. ʻAlo. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu kia Lord Tangi, Tuna Aleamotuʻa mo houʻeiki. Tapu ki Haʻa Matāpule, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato ʻoku fakatapua mei he potu toputapu ni, kae ʻatā moʻoku ke fakakakato atu ʻa e fatongia ni, ko hono ui atu ʻo e kau maʻu lakanga mo e fakahoko fatongia ki he falelotu Senituli ʻa Kolofoʻou mo Kolomotuʻa ki he taʻu 2024. Fakamolemole, ka mou toki meʻa hake pē mou ngaahi nofoʻanga ke toki fakakakato ʻe he tangataʻeiki talēkita haʻamou fakatapui. Kau talāsiti ʻo Kolofoʻou, ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Ko e taki Potungāue ʻa Fafine, ko e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Ko e kau talāsiti ʻa Kolofoʻou, Lord Tangi ʻo Vaunukonuka, Faifekau Pohahau Palu, Faifekau Toketā Taliai Nimeitolu, Faifekau Talimafi, Faifekau Tevita Tapueluelu, Faifekau Mōsese Halauifia, Faifekau Poutele Niupalau, Faifekau Sefesi Lutui, Sina Vaipuna, Pita Vi, Katea Lutui, Lesieli Manu, Valoa Fifita, Meleatu Pulotu, Makanesi Tokotaha, ʻIki Lolohea, ʻAke Uho-Manu, Soe Tūkia, Saia Taione, Mosoʻoi Folau, Nola Taumoepeau, Mele Tatafu-Manu, ʻOfa Tūkia, ʻEleni Mone, Sione Ulakai, ʻIlisapesi Palu, Samuela Faasilea, Suliana Vi, kau talifaki, ʻAlisi Tuipulotu, Limi Lātuʻila. Kau talāsiti ʻo Kolomotuʻa, Faifekau Teita Toʻa, Faifekau Vili Vakaʻaholelei, pea mo e kau faifekau kotoa pē ʻi Kolomotuʻa. Seutame Tru Havea, Sione Kilisimasi, Siua Lolohea, Toketā Taniela Palu, Tevita Fonua, Kasen, Viliami Vaikona, Semisi Faleafa, Pita Moala, Naati Matangi, Sipekai Luani, Maafu Niupalavu, ʻAlo Maileseni, Timote Tuitavuki, Sefita Tangi, Sione Faleafa, Folola Vaikona, Halamei Lokotui, Metui Maea, Fanaifoʻou ʻAkauʻola, Kolo Taunaholo, Suliasi Vivili, Talāsiti Fakalāngilangi, Selavete. Sekelitali Talāsiti Nukuʻalofa, Meleae Tuipulotu, tokoni Sione Faleafa. Sekelitali Talāsiti Kolofoʻou, Meleae Tuipulotu, tokoni ʻEleni Mone. Sekelitali Kolomotuʻa, Folola Vaikona, tokoni Sione Faleafa. Tauhi Paʻanga, Maafu Niupalavu, tokoni Sione Faleafa. Ko e kau sētuata. Sētuata Fakalaumālie Kolofoʻou, ʻIki Lolohea, tokoni Pita Vi. Kolomotuʻa, Sipekai Luani, tokoni Naati Matangi. Sētuata Fale Kolofoʻou, Seoli Tūkia, tokoni Tuʻihoua Tuʻivai. Kolomotuʻa, Tuʻineau ʻAkauʻola, tokoni Viliami Vaikona. Sētuata Tā Fafangu Fakaongo Kolofoʻou, Siaosi Tuipulotu. Kolomotuʻa, Kiliati Malupō. Tauhi ʻApi Kolofoʻou, Kava Taione. Kolomotuʻa, Poli Faleafa, tokoni Tuʻiʻone Faleafa. Tauhi Falelotu, Kava Taione, tokoni Poasi Kakala. Ko e tauhi meʻa fakaongo leʻo lahi mo e hiki mo e hulu e ngaahi malanga, taki Timote Tuitavuki, tokoni ʻAmelia Tuitavuki mo ʻOli Tuitavuki Tei. Kau polisi leʻo e falelotu Senituli, Saia Taione, Maafu Niupalavu, Viliami Vaikona. Tauhi holo, Kalofiama Epworth Fatani mo ʻEva Tavalea, tokoni Sausini Tuipulotu. Tauhi holo Papaia Uesilē, Lotomoʻua Uasike, tokoni Mele Lupetoli. Sētuata tauhi kava kosipeli, ʻAleki Taka. Kau leʻo matapā Kolofoʻou, ʻAlo Tuipulotu, Sione ʻUlakai, Sione Faʻaoso, ʻAlafoniso Tuipulotu, Soni Tuʻihoua Tuʻivai, Luseti Kuluni, Samuela Faasilea, Sami Mafileʻo, Sunia ʻUlakai. Kolomotuʻa, Siua Holani, Lātūʻunga, Minoa Fifita, Piukana Palu, Havea Faleafā, Sifa Mafileʻo, Sione Hemaloto, Peni Tuitupou. Ko e kau pulotu: Kolofoʻou, Saia Taione, Solo Tukia, Sama Mafileʻo, Solomone Piutau. Kolomotuʻa, Taulotofonua Mafileʻo, Tuʻineau ʻAkauʻola, ʻAna Mafi Fifita, ʻAisake ʻUnga. Potungāue ʻa Fafine, ko e taki, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Kau tokoni, ʻIlisapesi Palu, Vāloa Fifita, Sekelitali, ʻEleni Mone, tokoni, Melaia Tuipulotu. Kolomotuʻa, ko e taki, Sosiʻana Toʻa, tokoni, ʻAkilotoa ʻAholelei, Sekelitali, ʻOfakihaileni Tolu. Potungāue Ako Fakakalisitiane, ko e ako lotu, Kolofoʻou, taki, Faifekau Pohahau Palu, tokoni, Tali Mafi, Sekelitali, Petina Ulakai, tokoni, Seini Fifita. Kolomotuʻa, taki, Faifekau Tevita Toʻa, tokoni, Faifekau Paula Peu, taki ako lotu, Mosolini Kei. Potungāue Talavou mo e Finemui, Kolofoʻou, taki, Samuela Faasilea, tokoni, ʻAlifonso Tuipulotu, ʻEva Tavalea. Faifekau Faleʻi, Faifekau Tali Mafi, Faifekau Poteli Niupalau, Faifekau Sefesi Lutui. Sekelitali, Kalo Lātūʻila, tokoni, Molitaisi Taione, ʻAlekisanita Piutau. Tauhi Paʻanga, Seini Fifita, tokoni, ʻAna Kavaliku. Faihiva, Solomone Piutau, tokoni, Samson Manu. ʻInisipēkita Ako Lotu, Faifekau Potele Niupalau. Kolomotuʻa, Faifekau Tauhi, Faifekau Vili Vaka ʻAholelei, tokoni, Faifekau ʻOlanitō Tupou. Taki Potungāue Talavou, Kiliati Malupō, tokoni, ʻIlaisane Tuitupou. Sekelitali, Seini Tolu, tokoni, Lauaki Luani. Tauhi Paʻanga, Maniti Mafileʻo, tokoni, Mele Luani. Faihiva, Losalina Mafileʻo, tokoni, Salesi Mafileʻo. Pule Hiva, Brenton Luani, Iangi Talaʻinga Luani. Potungāue ʻEvangeliō, Kolofoʻou, taki, Fatani Tavalea, tokoni, Sama Mafileʻo. Kolomotuʻa, Faifekau ʻOfa Moala, tokoni, ʻAisake ʻUnga, Havea Faleafā, Siosi ʻAkauʻola mo e kau Makitala. Ko e Lautohi Faka-Sāpate. Pule Lautohi Kolofoʻou, Melaia Tuipulotu, tokoni, Suliana Vī. Sekelitali, Naitingi Mapukava, tokoni, Seini Fifita. Faihiva, Limu Lātūʻila, tokoni, Solomone Piutau. ʻInisipēkita Lautohi Faka-Sāpate, Mafi Ulakai, Suliana Vea Kaufusi. Pule Lautohi Kolomotuʻa, ʻAisake ʻUnga, tokoni, Metui Maea. Tokangaʻi mo faleʻi ki he Pule Lautohi, Faifekau ʻIkani Tolu mo Wayne Vaʻai. Sekelitali ʻa Kolomotuʻa, Lopini Maea, tokoni, ʻIlaivaha Tōvehi. Tauhi Paʻanga, Tūfui Faletau, tokoni, ʻInisipēkita Lautohi Faka-Sāpate, Taulotofonua Mafileʻo. Ko e kau fai Lautohi Faka-Sāpate, Kolofoʻou: ʻEleni Mone, Pita Vī, Solomone Piutau, ʻAna Kavaliku, Langita Toki, Siulolo Lanivia, Lina Feʻiloaki, Luseti Kuluni, Silia Tuipulotu Tahafe, Suliana Vea, Limoni Fakovi, ʻOfa Kupu, ʻAtiola Hiliau, Siaosi Tuipulotu, Makau Tuipulotu, Melesou Tuipulotu, Feongoaki Tuipulotu, ʻEva Siketi Tavalea, Petina Ulakai, Manatu Ulakai, Lupe Feʻiloaki, Patiola Mapukava, Limoni Folau, Feauini Lotoʻāhea, mo ʻAne Tohi. Kau fai Lautohi Faka-Sāpate, loto Kolomotuʻa: ʻAna Mafi Fifita, Mele Lupe Toli, Siosiʻana ʻUnga, ʻIlaivaha Tōvehi, Lotomoʻua Uasike, Kaluseti Taufa, Lopini Maea, Metui Maea, Lusi Kuea Mafileʻo, Pauline Palu, Sosina Tonga, Maʻata Fifita Fetuʻaho, ʻIlaisane Tuitupou, Brenton Luani, Tūfui Faletau, ʻAlisi Taukava, Taulotofonua Mafileʻo, Halamehi Lokotui, Heleni Leila Malupō, Falekihetoa Tuʻitavake, Poli Faleafā, Taina ʻUnga, Nauleʻo Moala, Feʻofaʻaki Moala. Ko e kau hiva talāsiti, Kolofoʻou Maopā. Pule hiva, Sione Ulakai, tokoni, ʻAke Uamanu. Faihiva, Makanesi Tokotaha, tokoni, ʻIki Lolohea, Limu Lātūʻila, Solomone Piutau. Faifi, Limueli Lātūʻila, tokoni, Solomone Piutau, Vaimohea Lōloa mo Mafi Manu. Sekelitali, Lola Peika Tokotaha, tokoni, Patiola Mapukava. Tauhi Paʻanga, Melaia Tuipulotu, tokoni, ʻAna Kavaliku. Tauhi Nāunau, Mateaki Lōloa mo Langita Toki. Mo e kau hiva kotoa pē ʻa e Maopā pea mo e kau ifi. Ko e kau hiva loto Kolomotuʻa. Pule hiva, Suliasi Vivili. Tokoni mei Tuimaea. Faihiva Taulama Aleamotuʻa. Tokoni Maʻafu Nipalavu. Faiifi ʻAmanaki Nipalavu. Tokoni Siaosi Maea Kafapalu, Sisi Toutai Mafileʻo. Puleifi Viliami Vaikona. Tokoni Tuimeau ʻAkauʻola. Sekelitali Siosi ʻAnaʻunga. Tokoni Lopini Maea mo Lolofi Aleamotuʻa. Pea mo e kau hiva kotoa pē, mo e kau ifi ʻa loto Kolomotuʻa. Ko hono ngataʻanga ia ʻa e kau maʻu lakanga ki he 2024. Mālō. ʻA ia ko Melaia Tuʻipulotu, mo e kotoa e kau maʻu lakanga, Kolo Foʻou mo Kolo Motuʻa. Ko e folofola te tau toe fanongo mei ai, tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 60 ʻo e vahe, ʻa ia te u lau mei he veesi ʻuluaki ki hono ono. ʻAisea, vahe 60, veesi ʻuluaki ki he ono. Tuʻu hake, ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama. Pea kuo hoko kiate koe ʻa e kolōlia ʻo Sihova. He vakai, ʻoku ʻufiʻufi ʻa māmani ʻe he poʻuli, ko e poʻuli matolu ʻo e ngaahi faʻahinga. Kae hopo ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono kolōlia ʻi ho funga. Pea ʻe fononga mai ʻa ni puleʻanga ki hoʻo maama, mo ni tuʻi ki he malama ʻa hoʻo hopo hake. Tangaki ho mata ʻo sio takai, ʻoku nau tangaki fakataha, ʻoku nau haʻu kiate koe. ʻOku haʻu ho ngaahi foha mei he mamaʻo, pea ko ho ngaahi ʻofefine ʻe fafa fakavakavaka. Ko e taimi ko ia te ke sio ki ai, pea maama ho fofonga, pea ʻe toutou ho loto ʻo fano. ʻE leʻeia mai kiate koe ʻa e mahu ʻo e tahi, ʻe haʻu kiate koe ʻa e koloa ʻo e ngaahi puleʻanga. ʻE ʻufiʻufi koe ʻe ha fufuʻunga kāmeli, ko e fanga kāmeli mui ʻa Mitiani mo ʻEfa, te nau omi kotoa mei Sipa. ʻOku nau fetuku ʻa e koula mo e laipeno, pea te nau ongoongoa mai ʻa e ngaahi fakamālō ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ko eni, ko e folofola pē eni ʻo e faʻahitaʻu. ʻO meʻa mai kuo holofa e temipale, pea kuo tatau pē pea mo e ʻā mo e palasi, pea kuo fakaheeʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ko eni ʻoku poletaki pē ʻa e ʻOtua, ʻe hoko ʻa Selusalema ke fetaulakiʻanga ki ai ʻa e māmani mo e ʻunivēsi. ʻE teuʻi pē ʻOtua, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha tangi, ha mamahi. ʻE naʻa mo e ngaahi puleʻanga kehe kotoa pē te nau fakaʻapaʻapa. Ka ko e fai kotoa pē, ko ia ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻOku talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko ena ʻoku meʻa mai pē ʻa e fonua failotu senituli pea mo Tonga. Ko e Tama Tuʻi ena, Kingi Tupou Ono. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Pea mo e houʻeiki ʻo e failotu senituli, ko e faifekau pule ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā e kau faifekau pea mo e ongo sētuata, Kolofoʻou mo Kolomotuʻa. Ko hono moʻoni ko e moʻui ia ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku hangehangē ʻe toe faingataʻa ange. Tatau pē ʻi he moʻui pea mo e nofo. Kae fakafetaʻi, ʻoku fakalotolahiʻi pē kitautolu ʻe he palōfita ko ʻAisea. Ko ho maama ʻoku ʻikai ko e laʻā pe ko e māhina. He ʻikai tō ʻa ho laʻā pe holo ʻa e māhina. He ko ho maama ʻau ʻa Sihova. Talamonū atu he fatongia kotoa pē ke tau lotu. ʻAlo ʻEiki, fakafetaʻi homau laumālie, ko e taʻu foʻou ko eni. ʻE fakaʻilonga ʻaki ia ko e huafa ʻo e Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono. Kau mai e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Pea mo e kau talāsiti, mo e kau ngāue kotoa pē ʻo e taʻu foʻou ko ē. Halaʻatā ʻemau ʻilo ʻa e ngaahi fiefia mo e ngaahi mamahi ʻoku hanga mai ʻapongipongi, pea mo e toenga ʻo e taʻu ko eni. Halaʻatā ke meaʻi, pea laveʻi ʻa e ngaahi pole ʻoku hanga mai pea mei muʻa. ʻA e fakafetaʻi homau laumālie, ko e taumuʻa ke ke langilangiʻia. ʻA e langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, pea tuʻu ki muʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue kotoa pē ʻo e taʻu ko eni. Huafa pē ho ʻAlo, Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki ʻo meʻa hifo. Palau, fiepuke pē ʻa e faingamālie ko eni. Ko ia ko e faʻahitaʻu ko eni, pea ʻi ai pē mo hono ngaahi folofola, folofola ʻo e ʻaho ni. Ka naʻe kamata e faʻahitaʻu ʻaneafi ko e talanoa ia ki he fononga mai ʻa e kau maki. Tau anga maheni pē fānau fakamatala ko e kau poto ia. Ka ko e kau Senitaile pē ia ʻoku ʻikai ko ha kakai Siu. Naʻa tau fakatomutomu he meʻa mai ʻa e kau tauhi sipi ke vakai ki he kiʻi tamasiʻi valevale tapu ʻi Pētelihema. Ka kuo pau pē ke fakaafeʻi kinautolu, he ko e Lami eni ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke toe teuteu ʻa e Lami feilaulau ʻi Selusalema he temipale ha feituʻu, ko Pētelihema pē. ʻOku meʻa mai pē ʻetau fiefia fakataha mo e kau ʻāngelo mo Tonga mo māmani, ʻa e kau tauhi sipi. Ko e Kosipeli ko eni ʻa Mātiu, tala atu ki he tonga mo e tokelau, ko e kau hiteni eni kuo nau ō mai. Nau meʻa mai, ko fē kakai lotu ʻo Tonga? Ko fē kakai Tohi Tapu ʻo Selusalema? Meʻa mai ko e kau hiteni eni, ko e kau fakalouʻakau eni kuo nau meʻa mai. Pea ʻoku nau meʻa mai ʻo ʻeke holo pē pe ko faʻa ia naʻe ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Lele he pepa mo e televīsone, sio atu ā, fuʻu kakai taʻelotu nau ō mai ʻo kumi ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea tuputāmaki ʻa Kingi Hēlota, he ko ia pē ʻoku tuʻi. Ko e hā e toe talanoa tuʻi mai ko ena? Pea ʻeke pē ki heʻene kau ako mo ʻene kau lotu, ko e meʻa ʻoku maʻuloto. Ko e Mīsaia ʻe ʻaloʻi ia ʻi Pētelihema. Fānau, pau tau ʻamanaki masi. ʻE kiu tokolahi atu he lauiafe e kau lotu ki Pētelihema. Ko ena ʻoku nau mohe fiemālie pē nautolu ʻi falelotu. Selusalema. Lau Tohi Tapu pē mo malanga pē, ʻikai pē fie sio ia ki he valevale tapu. Kae tala mai muʻa pe ko fē ʻa e tamasiʻi naʻe ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Sio pē kau lotu, maʻuloto pē, tamaʻe maika ko Pētelihema. ʻE nau meʻa atu e kau maki kae takitaha fai ʻene meʻa ʻa Selusalema. Nonga pē, fiemālie pē, momoko pē. ʻIkai ha taha ia ʻe teki pe ko e tala mai ke hā. Kae meʻa atu pē e kau tangata ʻo fai ʻenau punou mo ʻenau fakaʻapaʻapa, fānau. Ko e meʻa mai ko ē ʻa e tamasiʻi naʻe ʻikai pehē ia ke manakoa. ʻOku teuteu ʻe Hēlota ia ke tāmateʻi ʻa e pēpē kotoa pē mei he taʻu 2 ʻi he siʻi taha ʻi Pētelihema mo e ngaahi ʻēlia kaungāʻapi. Ko e toe hā e tuʻi ko ia, tāmateʻi. Ko au pē ʻoku tuʻi. Fānau, pea ʻikai ke lava e loto ʻo Hēlota. ʻA e mohemohe pē e kau lotu ʻi Selusalema. Ko nautolu te nau kalusefai ʻa e kiʻi tamasiʻi, ʻe lava honau loto. ʻOku ou talanoa pē ʻeku tamaiki, Mahalo ʻoku ke pehē ko e tali ai ʻoku ne ʻilo e Tohi Tapu pea ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. ʻOku ʻio pē mo ʻikai. Taimi lahi ko ʻete lotu ʻatā ia ʻoku toe hoko ia ko e palopalema. Meʻa ʻoku te pehē ʻoku te lotu, ʻoku te lau Tohi Tapu, te maʻu loto e folofola. Kae hāʻele mai e ʻOtua ia mohe kita. Fakafiefiemālie kovi pē. Hānau ka ko e talanoa pē ki ai pea mo e faʻahitaʻu ko ʻetau fononga atu eni, mahalo pē ko e uike ua ko e māhina Fēpueli pea tau hoko atu ha faʻahitaʻu. Ka ko fā ia naʻe ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Fānau, we are so happy for the baby. Tau fiefia tautolu he kiʻi valevale. Ka ko e fakamatala ko ia ʻe tuʻu ia he kolosi. Ko e tamasiʻi ko eni, ko e tuʻi ia ʻo e kakai Siu. Talamonū atu pē fānau tamaiki. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe ʻafungi. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe lelei. Ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻOku talamonū atu, ʻoku ou tui pē ko e himi ko eni ʻoku ʻamanaki ke lau ʻe Seli eni, fakafofongaʻi pē ʻa kimoutolu hono kotoa. Ko e kuonga ʻoku kehe tamaiki. ʻOku kehe ia. ʻOku mau lotu, he ko homau taimi ʻoku toe siʻi pē. Ko ʻemau lotu ke mau falala ʻOtua. Pea ke mau kumi ki he tamasiʻi ʻOtua. Pea mau punou fakatoma pē, fakalāngilangiʻi. Puleʻanga Seli eni, mālō. Folofola himi, 372, mou meʻa ke tau hiva. ʻI he hoko ʻa e kuonga, fakahā ʻe Taniela, ne ʻaloʻi mai ʻa Sīsū, ko e tuʻi ʻo Siutea, ʻanimaki mei hahake naʻa nau fakaʻilo ia. Naʻa nau hanga ki he langi, naʻa nau ʻilo ʻa e fetuʻu, naʻa nau kumi ki Siutea, naʻa nau ʻalu ʻo punou, naʻa nau toʻo ʻa e angameʻa ʻo nau fai ʻa e tukuhau. Naʻa nau ʻatu pē ʻa e koula, ko e meʻa ʻa e tuʻi ia. Naʻa nau ʻatu mo e mula, ko e teu ʻene pekia. Naʻa nau ʻatu ʻa e laipeno, he ko e taulaʻeiki ia. mālohi, ke te tuʻi ʻaki koe atu ʻa e mataʻikoloa, ke te taulaʻeiki ʻaki ʻo te hū ʻi hoʻo hingoa, ʻo te manatua maʻu siʻi nofo faʻitoka. ʻĒmeni. Ka naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia, ʻa e haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻo ne papitaiso ʻia Sione ʻi Soatani. Pea ʻi heʻene ʻalu hake leva mei he vai, naʻa ne vakai kuo mahae ange ʻa e langi, pea kuo ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe kuo u hōifua ai. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono faʻe ʻe Maʻake, ʻuluaki ʻo e vahe, ʻa ko hono 9 ki he 11 ʻo e konga. Ko e kaveinga ʻoku toʻo pē mei he himi 487. Ka ko ho leʻona, ko hai ne fanongoa? About that time, Jesus came from the town of Nazareth in Galilee to the place where John was. John baptized Jesus in the Jordan River. As Jesus was coming up out of the water, he saw the sky torn open. The Spirit came down on him like a dove. A voice came from heaven and said, "You are my Son, the one I love. I am very pleased with you." The Gospel according to Mark chapter 1, verses 9 through 11. The theme is, "But your voice, who heard your voice?" Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Lātūfuipeka, mo e Fale ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu pea mo Lord Tagiovao Nukunuka, kae ʻumaʻā Lady Tuna Fielakepa, houʻeiki ʻo e falelotu Senituli. Tapu mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tapu pea mo e tangataʻeiki sekelitali lahi. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau pule vahefonua Tongatapu. ʻE tapu pea mo e ongo setuata ʻo e falelotu, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kupu kotoa pē mo kinautolu kau talāsiti, pehē pē foki he kau ngāue kuo tau fakaʻilongaʻi ʻi he houa ni. Fakatapu lahi kia Selieni Faleafa, kae ʻumaʻā e kau tokoni kotoa pē kuo mou meʻa mai ko e kau tokoni, ʻoku ʻi ai pē ʻenau felāveʻi. Pe ko Toketā ʻOfa Tūkia, ko e ʻuhinga he ko ho husepāniti ko e setuata. Ko e felālāveʻi ia mo e fekauʻaki, ko Selieni ko ʻene faʻē ʻa Poli. ʻOku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. ʻAlo, fakamālō lahi kia Maʻafu Niupalavu kae ʻumaʻā ʻa e hiva. Tatau pē ʻa e ongo kolo, talamai ko e hiva, The Heavens Are Telling, talanoa langi. Fakamatala e ʻatā ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, kae ʻumaʻā foki ʻa langi ki he nāunau, pea hā e fakamatala. The heavens are telling. Tala mai pea ʻoku fanafana meʻa. Ko e ʻaho ko ē ʻoku puaki talanoa ki he ʻaho ko ē pea fanafana meʻa ʻa e pō ko ē ki he pō ko ē. Ka ʻoku ʻi ai ha leʻo maʻafu niu palavu. Fanongo atu ki he hiva ʻa e ongo Sela, ʻa e ongo Solo. ʻIkai ha lea. Pehē ʻe au ia ko e fakamatala mai naʻe ʻi ai ha lea. Maama fonokalafi, naʻe ʻi ai ha lea. Tala mai Saame 19, no lea. Ka ʻoku tala mai naʻa nau fefanafanahi pea talanoa, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia. ʻIsa. ʻOku tala mai pē ʻe he folofola ia, tala mai Saame 19 ia, ʻoku ʻi ai e tohi. ʻOku maau he ʻoku ulo e laʻā pea angi e matangi, he ʻoku maau e meʻa ʻoku nau feʻilongaki. ʻA e nāunau ʻo e ʻunivēsi. Nau tala mai Saame naʻa ke ʻalu ʻo malangaʻi fakamatalaʻi ala. No voice. ʻIkai ha lea. Pea naʻe ʻi ai e tohi, ka naʻe ʻi ai ha peni, naʻe ʻi ai ha vaitohi, naʻe ʻi ai ha pepa. No. ʻIkai pē ke ʻi ai ha tohi, ʻikai pē ke ʻi ai ha pepa. ʻIkai pē ʻi ai ha lea. Ko e talanoa ʻo e kosipeli ko eni, ʻoku ou piki atu pē au ia he talanoa ko ia ʻo e, ʻi he kamataʻanga naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e langi pea mo māmani. ʻI he kamataʻanga ʻoku ʻi ai ʻa Folofola pea naʻe feangai ʻa e ʻOtua mo Folofola pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Ko e foʻi lea ko e kamataʻanga. He ko e haʻu mei he tohi Sēnesi. Talanoa mai ai. ʻOku tala mai he kosipeli ko eni ʻa Maʻake, ko e kamataʻanga eni ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tala mai he 487 ia. Sihova ʻElohimi talu ʻitāniti naʻa ke ʻi ai. Ka ko ho leʻo, ko hai naʻe fanongoa? Tā ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. The book of Genesis talking about the beginning, the beginning of evil, the beginning of death, the beginning of marriage. I mean, the world is chaotic. The world is in a mess. The whole world was destroyed by God, for they were so sinful. This is Genesis. And the world is going berserk. And it's not going any better. And Tonga is included. Every country on earth. It's not going any better. But what God is doing about it? What is God, the God of creation, is doing about it? The one who spoke in the beginning and we did not hear. We did not hear simply because we weren't there. No Moses, no Adam or Eve, no writer, no historian, no philosopher. ʻIkai ko ā ko e fehuʻi ia ko ē ʻa e ʻOtua ko ē kia Siope, naʻa ke ʻi fē koe Siope? Where were you? Ko hoʻo ʻekeʻi ko ē ʻeku poto mo ʻeku fakamaau, naʻa ke ʻi fē koe he kamataʻanga? ʻIkai ke lava ʻe Siope ʻo tali, pea ʻikai pē lava ʻe ha taha ʻo tali. Ka ko ho leʻo, ko hai ne fanongoa? We are approaching the 200 years of Christianity in Tonga, at least from our point of view. Two more years to go. But during the early days of Christianity, our forefathers would say, "Who is this God? This God you're talking about, this God that the white missionaries came with. What is the difference between their God and our God? Tell us, what is the difference?" The answer was superb, excellent. The answer was not, "This is the true God, this is the living God." No. This is the God who speaks. The only God who speaks. Ko e ʻOtua eni ʻoku lea. Peliote. Pea lea ia he kamataʻanga, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fanongo ai. Ka ʻoku lava pē ke tau fakaongoongo he ʻoku ʻi ai e māhina, pea mo e fetuʻu, pea mo e matangi, kae palanite, femāmenite. Ngeʻesi mo anganoa, poʻuli pē kotoa. ʻOua pē ke folofola. Let there be light. Ke maama mai. Maama. Fakafetaʻi ʻEiki ʻa e maʻu folofola. ʻOku tali mai he kosipeli ia, ʻoua te ke teki koe. ʻOua te ke lī tauveli, ʻoua te ke loto siʻi. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia e tō lalo ʻa māmani mo e haʻa tangata. God knew that very well before the foundation of the universe. God has a plan, and that plan is a new creation. ʻOku tala mai he kosipeli ʻa Maʻake, pea matangaki ʻa langi. Hangē ʻoku mofisi ʻa langi, pea heiʻilo pe ko e hā e meʻa kuo matangaki ʻa langi. Pea folofola mai ʻa langi ki Tonga. Pea folofola mai ʻa e leʻo ki māmani, ʻikai. Ko langi ʻoku folofola pē ia ko hono ʻAlo. ʻIkai ke folofola ia kia Maʻake. ʻOku tala mai pē he folofola ko ia he papitaiso ʻo Sīsū, ko hoku ʻAlo pele koe. Ko e fefolofola ia ʻa langi. Kimuʻa ia he tohi Sēnesi. Ko e tamasiʻi koe ʻoku ou fiefia ai. Ko e tamasiʻi koe ʻoku tuʻu ai ʻeku manako. Ko e tamasiʻi poto koe. Hangē ko e kaveinga ʻoku fokotuʻu ʻe he tangataʻeiki palesiteni ki he māhina ni. Kuo ʻatā e poto ki Tonga. Poto e ʻOtua, ʻatā e maama e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke maʻu ia ha ʻunivēsiti. Te ke meʻa koe ki langi, pea ke meʻa holo, te ke meʻa koe ki muli, ʻoku maʻu pē mei he ʻOtua. Ko e poto ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau pehē, ʻikai ke lava, ʻikai ke ikuna, ʻe kapu ʻa Tonga, ʻe fakaʻofa, ko e ʻaisi, mo e mali māvae, pea naʻa mo e toli. Fakautuutu pē ʻa e vete mali. ʻA e hā pea te tau lī tauveli, talamai ʻoua. He kosipeli ko ia ʻa Sione, ʻoku ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli. He naʻe ʻikai lavaʻi ia he poʻuli. Ko e maama ia ʻoku ʻikai ko ha maama ʻuhila, ʻoku ʻikai ko ha laʻā pe ko ha māhina. Ko e maama ia ko e ʻOtua. Ulo ʻa e maama. ʻE fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hotau Laumālie. He fakalotolahi mai pē kiate kitautolu. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fahi ʻa e ʻaniuloʻi afi. Ko e toafa Kētesi eni ʻoku tete. Ko e moʻunga ena pe ko Heamoni pe ko Silioni, ka ha meʻa ʻoku ke topuna ai hangē ha kafi. Meʻa ko ho manavaʻe. He ko e leʻo ʻo Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻeleʻi e fanga tia, hūfanga he fakatapu. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻi hono temipale ʻoku haʻaki mai kotoa, kolōlia. Fakafetaʻi hotau Laumālie. Talamai ʻe he ʻOtua ko ʻene palani ena ʻoku maau pē ia. ʻOku ke meʻa mai pē ki he ʻipiseli ko ē ʻi he tohi Ngāue. ʻOku talanoa papitaiso. ʻE talaange ʻe Paula, ko e papitaiso ena ʻa hai? ʻA Sione Papitaiso, naʻe ʻikai ke mou fanongo kia Sione Papitaiso. Talamai ʻe ia, ʻai e papitaiso ʻa Sīsū, papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. He ko e meʻa ia ʻe lavaʻi ai pea ʻoku fakalāngilangiʻi ia ʻe he ʻOtua. Ka heʻikai papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni kae leva kuo hāʻele hake he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻEiki toetuʻu. ʻOfa mai ʻo papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hilifaki nima leva ʻa e ʻaposetolo ʻa Paula ki he kau tangata. Talamai naʻa nau palōfisai, naʻa nau lea kehekehe. Ko e poto ia ʻo e ʻOtua. Ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau fakamālō ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke meʻa pē ko e kakai ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Sione Papitaiso, fiefia au ia kātoa. Fanongo au ki he leʻo ʻo e tamasiʻi taane. It's all about the voice. Ko e kakai ʻo e leʻo. Fanongo pē au ki ai, pea mahino pē ia, ʻe tō ʻeku moʻui pea lahilahi nofo pilīsone. Ka ʻoku ou fiefia au, he ʻoku ou fanongo ki he leʻo ʻo e tamasiʻi taane. Ka ko e leʻo pē ko ia ʻoku ʻilo ai he tauhi ʻa ʻene fanga sipi mo e fanga sipi ʻa ʻenau tauhi. It's all about the voice. Talamai he tohi, he himi 399. Talamai ko e kau Kalisitiane, kau holomuʻa, ʻoua naʻa fiu, nau kalanga mai. ʻOku ʻikai te ke meʻa ai pea u laveʻi ʻa e sino mo e fofonga, ka ko honau leʻo, nau kalanga mai. ʻOua naʻa fiu. Ko e meʻa ko ena ʻoku ke fou ai, ʻoku ʻikai ke foʻou ia. Ko e faingataʻa mo e fua kolosi, ʻoku ʻikai ke foʻou ia. Ko mautolu eni kuo mau ikuna. ʻIa, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hotau laumālie. Ko e fononga mai ʻa e tamasiʻi ʻOtua, ko ʻene fononga ki he kolosi. The world at the time very inhospitable, unwelcoming. They don't like the child. They hate the Messiah of God. Their intention was to crucify him. Very unwelcoming. But yet, it is the wisdom of God. That is the plan of God. Ke hoko mai ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene taumuʻa ki he kolosi. Ka ko ho leʻo na, ko hai ne fanongoa? ʻOua ke folofola, ke maama mai. ʻĒmeni. Kātaki mou meʻa ke tau toe hiva ʻi he 466 e himi, 466. ʻOku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui, meʻakai ia he Laumālie he folofola moʻui, meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufuʻunga moʻui. Toe hoko mo Sīsū ia he folofola moʻui. Tuʻu mei faʻitoka ʻa e ngaahi pekia he folofola moʻui. ʻĀ ʻa e kui ʻo sio, poto ʻa e vale ʻo ʻilo, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufuʻunga moʻui. Sīsū te ne foaki pē he folofola moʻui ki he kau kole fulipē he folofola moʻui. ʻOmi taʻe ha totongi hotau loto ke oʻi. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. Veesi fakaʻosi. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui, lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui, fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufuunga moʻui. Hoko atu e ouau malanga ʻo e pongipongi ni ki he ouau toputapu ʻo e sākalamēniti ʻo e Mohe ʻa e ʻEiki. Kau faifekau. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻi hoʻo angaʻofa ongongofua naʻa ke foaki ho ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi, ke kātaki ʻo pekia ʻi he kolosi mo mau huʻi. ʻA ia ne ʻoatu tā tuʻo taha ai ʻEne ʻAfio, ko e feilaulau maʻongoʻonga ʻaupito mo haohaoa, ko e hifo fakalelei, ko e totongi feʻunga ʻi he ngaahi angahala ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻa ne fokotuʻu ha fakamanatu ʻene pekia maʻongoʻonga ko ia, pea ne fekau ʻi heʻene kosipeli māʻoniʻoni ke mau fai maʻu ai pē ʻa e fakamanatu ko ia ʻo aʻu ki heʻene hāʻele mai. Ko ia ʻe Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole ke ke finangalo mai kiate kimautolu, pea ʻi heʻemau maʻu ʻa e meʻa ni, ʻa ia ko e mā mo e uaine, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke fakamanatu ʻaki ʻene mamahi mo pekia. ʻOfa ke mau maʻu ai hono sino mo hono taʻataʻa langilangiʻia. ʻA ʻEne ʻAfio, naʻa ne toʻo ha mā ʻi he pō hono lavaki. Pea ʻi heʻene fakafetaʻi ia naʻa ne pakipaki, ʻo ne ʻatu ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa: Ko hoku sino eni, naʻe foaki maʻamoutolu. Mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohomohe, pea hili ʻene fakafetaʻi ia, naʻa ne ʻatu ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa, Mou inu kotoa pē mei ai, he ko hoku toto eni. Ko e toto ʻo e fuakava foʻou, naʻe lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi, koeʻuhi ke lava ai e fakamolemole ʻo e angahala. ʻIlonga haʻamou inu ia, mou fai mo hoku fakamanatu. ʻĒmeni. Ko e taimi ni foki, kau faifekau tokoni ʻi he ouau ʻo e pongipongi ni, Faifekau Pohahau Palu, Faifekau Tēvita Ngungutau Tapueluelu, Faifekau Tēvita Talimafi Junior, Faifekau Sēfesi Lutui, kae pehē foki ki he toenga ʻo e kau faifekau te nau fakakakato e ouau ʻo e sākalameniti ʻohomohe ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku fakatapui ʻa e mā pea mo e uaine ke fakahoko ʻaki ʻa e ouau toputapu ni. ʻUluaki māhina ʻo e taʻu, ko e fakafoʻou ʻo e kovinānite, ko e vahaʻa ʻo e tauhi ʻo e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo e tangata, ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. Ko e fakafoʻou ʻi he fonongaʻanga ʻo e māhina foʻou ko eni, pea mo e kaveinga kuo tuku mai ki he māhina ni, Sānuali 2024, ʻi heʻetau fonongaʻia ʻa e taʻu fakakonifelenisi 2023, mei he māhina ko Siulai ki Sune ʻo e 2024. ʻA ia ko e taimi ni, ko e tufatufa ke tāpuekina ʻa e mā pea mo e uaine mei he tangata malanga ʻo e ʻaho. Ko e talēkita Potungāue Fakalaumālie ʻo e Siasi, ʻa ia ko e Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Ko e potu tapu pea mo e fakaʻapaʻapa fakahā ʻe kinautolu ʻa e kau faifekau te nau tataki ʻa e ouau ni. Kei meʻa pehē ni ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine ko Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho, kae pehē foki kia Lōtangi ʻOvao Nukunuka, ʻumaʻā ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, kinautolu ʻa e kau faifekau tokoni mei Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, pea ʻumaʻā foki ʻa e kāingalotu. ʻOku ʻi ai pē mo e kau ʻaʻahi ʻi he ouau toputapu ʻo e ʻaho, pea mo e koloaʻia, ko e ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu foʻou ko eni, ka ko e fonongaʻanga ʻi he faʻahitaʻu ʻo e ʻEpifani. ʻI ai ʻa kinautolu ko eni mei he kāingalotu ʻo Kolofoʻou, pea ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi kupu, ko e ngaahi loto fale ʻo e fāmili, pea pehē ki he siasi. ʻA e ngāue lahi mo kāfakafa, fuesia pea ikuna e fonongaʻanga ʻo e 2023, kakato ko ia ʻa e lotu fakatapui, kae hoko atu ki hono tufatufa, pea ʻinasi ai ʻa e kāingalotu ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻatā ai ʻa e tēpile, ka ko e talēkita Potungāue Fakalaumālie, kae ʻumaʻā foki ʻa e Faifekau Pule, Faifekau Pohahau Palu, hapai ʻa e feilaulau ko e sākalameniti ʻohomohe ʻa e ʻEiki ki he Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e fakakoloa ʻo e ʻaho, pea mo e fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni, ʻinasi ai ʻa e kāingalotu Kolofoʻou mo Kolomotuʻa, pea ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē. ʻA e taʻu foʻou, ʻaho ni ʻoku fakakoloa e nāunau ʻo natula, hā e huelo e laʻā, ʻaho fakaʻofoʻofa eni ʻo natula, ʻe ʻoku tala hono molumalu pea mo hono koloa ko e fungani ʻi he talanoa he maama ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga pē ʻa e fekaukauʻaki ʻa natula. He ko e tufunga maʻongoʻonga, ko e tufunga lahi ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakakoloa ē ʻo e pongipongi ni, kei fakahoko ʻa e hapai ʻa e sākalamēniti ʻOhomohe ʻa e ʻEiki ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻAmanaki foki ʻe ʻinasi ai pea mo e toenga ʻo e kāingalotu, pea pehē ki he kau ʻaʻahi, ʻa kinautolu ʻoku ʻi he falelotu ni, ko e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Ko e hala fononga ʻo e taʻu 2024, ko e fononga mo e ʻEiki, ko e kaukaua, pea malava ʻe he fōtunga mo e mafai ʻoku muʻomuʻa ke ne talitekeʻi e ngaahi haʻahaʻa. Tuku ha faingataʻa ke haʻu, kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu mafi, ko e mafi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi muʻa ʻi he fonongaʻanga, pea ʻoku ne ʻi mui tafaʻaki toʻohema mo toʻomataʻu ke ʻaofia e fononga. ʻAtā e tēpile, mou meʻa mai ʻo tali ʻa e feilaulau kuo fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko e meʻafononga, ʻo fononga ia ʻo e taʻu 2024. Ke meʻa mai. Fai ia he tui mo e fakafetaʻi. ʻOku tala ʻa e fakaafe ʻo e kātoanga, pea ʻoku ʻatā ko e hoa ʻo e talēkita ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi, ko e Faifekau Lilio Fakavā, ko Kōmisi Pihaki, kinautolu ʻa e kau mēmipa ʻo e talāsiti ʻo e Siasi ʻa Kolofoʻou mo Kolomotuʻa, ko e kau maʻu lakanga, ko e kau tangata malanga, fefine malanga, ko e kau akonaki, ko e taha ʻoku ne ongoʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e kovinānite ʻe kōpano, pea fononga mo ia ʻi he māhina. Ko e vai ia ʻoku ne lava ʻo fakamaʻa ʻetau angahala, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e sino ena ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Toʻo ena ʻo kai ʻi he tui pea mo e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa ena ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi he funga kolosi koeʻuhi ke lava ai ʻa e fakamolemoleʻanga. ʻO toʻo ena inu, inu ena naʻe lilingi ke ke ʻinasi ai he moʻui taʻengata. Tau tūʻuta ki he taʻu ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia kuo tonu haʻatau laka pe ko ʻetau fakafeangai. Mole ke mamaʻo ko e kau vaivai pē kitautolu he fonongaʻanga. Ka ko e ʻofa pē kuo lahi, ʻofa ʻa e Tamai. Makatuʻunga ai ʻetau hao mai, ʻoku taau pē ke tau fakapapau, fakamoʻoni, tau fai kovinānite ʻi he ʻaho ko eni, kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, ke tau tauhi kia Sihova, fai hono finangalo, fai ʻene fekau, koeʻuhi ke fakahōifua ʻa e ngāue ʻoku fai. Ke tau fai e fatongia ʻo ngali ko e maama, ko e kakai maama. Fai hotau ngafa fatongia ʻo ngali poto. Tau ngali poto koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki ʻene moʻui ke tau maʻu maama ai, maʻu moʻui ai. Fakafetaʻi. Mou meʻa mai. Meʻa mai, ko e sino pē ʻo Kalaisi, mo hono taʻataʻa ʻe lava ʻaki ʻetau maʻu ivi ke tau fononga ʻi he taʻu lōloa ko eni ʻo e 2024. ʻOua ʻe falala ki ha ivi ha tangata, he ʻoku ʻi ai ʻAtonai hotau ngaahi matavai. Tō pē hala fononga ia. Ka ko ʻetau haʻu mai, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau aʻu mai ki he ʻuluaki Sāpate 2024. Fakanofo ai hotau ngaahi fatongia ke fakakakato he taʻu ko eni. Fatongia ki he sino hā mai ʻo e ʻEiki ko e Siasi. Ka ko e fakafetaʻi ia, ko e fili koe ke ke hoko ko e mēmipa ʻo e kau ngāue ʻa e Siasi he taʻu ko eni. Ko e hā hoʻo pole, ko e hā hoʻo tukupā, ko e hā hoʻo fakakaukau ki he ngāue kuo fakanofo koe ki ai he ʻaho ni? Te ke lava? Te u lava? ʻIkai. Ko e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻO toʻo ʻena kai, inu ʻena, ko ia pē ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e meʻakai ia ke tau lava ʻaki e ngaahi fatongia. He ko e fatongia ʻoku tuku falala mai he ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fatongia ʻa e tangata ke tau falala ki hotau poto fakaetangata, ʻikai. Ko e fatongia eni ia ki he ʻOtua. Fiemaʻu pē ke tau maʻu ivi, maʻu kelesi mei he ʻEiki, koeʻuhi ke lava ʻo fakakakato hotau fatongia kiate ia. Toʻo ʻena ʻo kai, mo ke inu ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ke fakafoʻou hoʻo kovinānite ʻi he taʻu foʻou ko eni. Kapau naʻe ʻi ai ha fehālaaki, kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou he fua fatongia naʻa ke fai ʻi he siasi, ʻi he fāmili, ko e faingamālie eni ke poleʻi ai hoʻo moʻui, ke toe fuakava, ke toe tukupā, ke mo vakavakaō pea mo e ʻOtua ʻi he taʻu ko eni. Toʻo ʻena kai, kai ʻena ko e fakamanatu naʻe pekia. Pekia pē maʻau. Taʻataʻa ʻena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi he konga kolosi, koeʻuhi ke lava e fakamolemole angahala. Inu ʻena. Fakafoʻou hoʻo kovinānite he taʻu ko eni, te ke tauhi kia Sihova ko ho ʻOtua. Pea te ke feinga ke muimui ʻi he maama ʻa e ʻOtua. Tauhi e ngaahi maʻunga kelesi. Lau e folofola. Pea talangofua ki he folofola. Ko e meʻa ia ʻe ikuna ai ho fatongia kuo tuku falala atu he taʻu ko eni. Pe ko e tamai, pe ko e faʻē, pe ko e foha, pe ko e ʻofefine, ʻoku ʻi ai ho fatongia ke tauhi, sētuata, pe ko e faifekau, pe hā ha lakanga ʻi he siasi, ʻikai toe lava ʻaki ia ha meʻa, ko e tui pē kia Sīsū Kalaisi. Sino ʻena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe mo au. Kai ʻena ko e fakamanatu. Naʻe pekia, pekia pē maʻau. Taʻataʻa ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi he funga kolosi, ko ia pē ʻe lava ai e fakamolemole angahala. ʻIkai toe lava ia ʻe he feilaulau. ʻIkai toe lava ia he monumanu ʻa ē naʻe fai ʻaki e feilaulau, koeʻuhi tokua ko e toto ia ʻe fakahōifua. Kae hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke ne fetongi ʻa e feilaulau naʻe fai ʻaki e monumanu, ke foaki ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko koe mo au. Sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Pea moʻui ʻa e sino mo e laumālie ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Taʻataʻa ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi he funga kolosi, koeʻuhi ke lava e fakamolemole angahala. Toʻo ena ʻo kai, toʻo ena ʻo inu. Inu ena ko e fakamanatu naʻe pekia, pekia pē maʻau mo au, ke poleʻi ai hoʻo moʻui, ke fakamaama koe mo fakapotoʻi koe ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni. Kei ʻatā pē tēpile, mou meʻa mai. Kei toe lahi pē ʻa e teu ʻa e siasi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku teu ʻe he ʻEiki, ʻoku hulu ʻānoa pē ia hono koloa. Sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe mo au. Pea moʻui ʻa e sino mo e laumālie ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Toʻo ena ʻo kai. Ko e taʻataʻa ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe lilingi he funga kolosi ke lava ai e fakamolemole angahala. Toʻo ena ʻo inu. Inu ena ko e fakamanatu naʻe pekia, pekia pē maʻau mo au, koeʻuhi ke ta maama ai ʻo ʻilo e hala. Ko Sīsū Kalaisi ko ia e hala ki he moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene ʻofa kuo fai, foaki e moʻui, ke tau ʻilo ai ʻa e maama, ke tau ʻilo ai ʻa e poto mo e maama, ke tau ʻilo ai e hala ki he moʻui taʻengata, ko e tui kia Sīsū Kalaisi mo ʻene pekia, lava ke tau moʻui ai. Toʻo ena ʻo kai, toʻo ena ʻo inu. Inu ena ko e fakamanatu naʻe pekia, pekia pē maʻau mo au, koeʻuhi ke tau maʻu ivi ai, maʻu maama ai, maʻu kelesi ai, pea tau poto ai ʻi he tauhi ʻOtua. Fakafetaʻi. Kau hiva, mālō e fai e tā e hape ʻo Saione. Ko e fatongia ia, fakalāngilangi ʻOtua. Pea feʻunga pē ke tau fakafoʻou ʻetau kovinānite mo ʻetau pole mo ʻetau tukupā he taʻu ko eni, ʻaki ʻetau fakafoʻou ʻi hono tali e mā ʻo e moʻui, mo inu ʻi he taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne fakaaʻu kitautolu ʻi he fonongaʻanga e taʻu ko eni, ke tau ikuna ʻa e fatongia kuo tuku falala atu ʻe he ʻEiki, ʻe he siasi, ke tā e hape ʻo Saione. Ko e ngāue lahi, ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻi. Ko e ngāue mahuʻinga, ʻoku ʻikai ko ha ngāue taʻemahuʻinga. Ko e ngāue mahuʻinga. He ʻoku ʻikai ke fakapaleʻi ia he tangata, ka ʻoku fakapaleʻi ia ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sino ena hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe foaki koeʻuhi ko koe, fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Toʻo ena ʻo kai, toʻo ena ʻo inu, inu ena ko e taʻataʻa, ʻe lava fufulu ai hoʻo angahala ʻi he tui naʻe pekia Kalaisi koeʻuhi ko koe. Kinautolu ʻoku nau tui ko Sīsū ko honau ʻEiki mo Fakamoʻui, ʻoku nau hiva ʻa e nota fakafiefia, pea taau ʻa e fai fatongia ʻoku fai koeʻuhi he ʻoku lāngilangiʻia e ʻOtua, pea ʻoku fiefia ʻa langi he fai fatongia ʻoku fai. Kau setuata, mālō e ngāue taʻu kuo hili. Mālō e ngāue he taʻu ko eni kuo fili kimoutolu. Pea ko e ʻaho ni ko e tukupā Fakafoʻou e kovinānite mo e ʻOtua. Talangofua kakato. Pe ko e tafi veve, pe ko e tā fafangu, pe ko e hā ha fatongia ʻi falelotu. Fai ia ʻi he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he kelesi, mo e ivi, mo e tāpuaki ʻo e ʻofa kuo ne fai maʻatautolu. Faingamālie ko eni, kole atu ki he fānau, mou lava mai ke fai haʻatau lotu. Pea hili ia, pea toki tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he kau faifekau. Mou lava mai fānau. Mou meʻa mai pē ʻo tūʻulutui, fai ʻetau lotu, hili ko ia pea tāpuakiʻi kimoutolu, pea mou meʻa atu. Fānau, fakamālō lahi atu ʻaupito. Fai ʻetau lautohi faka-Sāpate he taʻu kuo hili, taʻu foʻou eni. Kei hokohoko atu pē ʻetau lautohi faka-Sāpate ʻa e falelotu Senituli. Fakamālō lahi atu ʻaupito, mo e fakatauange pē ke fakamonūʻia kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻoku mou fai. Ke tau lotu. Mau lea fakataha pē mo e punake. Fakaʻamu ʻe ʻEiki ke maʻu pē kei siʻi, kei lelei pē ʻa e loto teʻeki uliʻi. Pea tuʻu heʻene tohi ʻa homou hingoa ʻa e koloa kakato ʻa e ʻEiki Sihova. Naʻe fakamoʻoni ʻe he ʻEiki toetuʻu kia Pita, Pita, ke ʻofa kiate au, fafanga ʻeku fanga lami. Pea ko e fanga lami eni ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola ʻa e ʻEiki toetuʻu, ke tokanga ki ai ʻa e siasi, ke tokanga ki ai ʻa e pule lautohi mo e kau fai lautohi, ke ohi kinautolu maʻa e ʻEiki. Ko e taumuʻa ē mo e kaveinga, ko e fanga lami ʻa e ʻEiki, ke foaki maʻa e ʻEiki, ke tauhi ʻe he ʻEiki, ke faitāpuekina ʻe he ʻEiki. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia ke fakamonūʻia e taʻu ko eni ʻa ʻemau fānau ke nau tupulekina ʻi he lautohi faka-Sāpate, ke nau maʻu maama ai, ʻilo ai ʻa e ʻEiki, pea ke nau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani ʻi he moʻui kahaʻu na. Mau foaki atu ʻa e fānau ni ke hoko pē ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻA e tāpuaki, kole ki he kau faifekau, tāpuaki atu ʻa e fānau. Tāpuaki mai kimoua ʻe Sihova. ʻA ia ko e taimi ni foki ʻoku tāpuekina ʻa e fānau. Fakafoʻituitui, hilifakinima ki ai mo e fai ʻa e tāpuaki fakaʻēlone mei he kau faifekau fakahoko fatongia ʻi he ouau ʻo e sākalameniti ʻo e mohe ʻa e ʻEiki. Ko e mālohinga ʻo e siasi ka ko hono kau mēmipa, ko e mālohinga ʻi he ngaahi fatongia ʻoku fakahoko, ka ko e lautohi faka-Sāpate. ʻA ia ʻoku meimei ko kinautolu ʻa e tokolahi taha ko ʻetau fānau mei he kalasi Kinitī, ʻi ai foki ʻa e lautohi faka-Sāpate ʻoku nau tāpuekina pē ʻa e fānau ʻi he kei ʻi manava, ʻi he manava ʻo e faʻē, pea fai ʻa e lotu, pea ʻomai kinautolu ki he kalasi Kinitī ʻo tataki ai pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki mo hono tāpuekina kinautolu. Pea ʻoku pehē pē ʻi he faiʻanga ʻo e lotu ko eni, pea mo e ouau ʻo e sākalameniti ʻo e mohe ʻa e ʻEiki. Kātaki e faingamālie ko eni ke tau lau fakataha pē ʻa e Kolōlia, hili ko ia pea kole ki he hiva ʻEiki ke fai mai ʻa e Haleluia. ʻIa, fai atu ʻa e kelesi. Kātaki ke mou meʻa hake ki ʻolunga. Ke tau lau fakataha e Kolōlia. Peesi 235. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, pea ko e melino ki māmani, ko e hōifua ki he kakai. ʻE ʻEiki, ko e Tuʻi ʻo Hēvani, ko e Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau hū atu, ʻoku mau fakahikihiki, ʻoku mau fai fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ope ho lāngilangi. ʻE ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo pē taha ne fakatupu, ʻa e ʻEiki ʻOtua, ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAlo ʻo e Tamai, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻave ʻa e ngaahi angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. Ka ko koe ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai. Ka ko koe ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, tali ʻemau lotu. Ka ko koe ʻoku ke nofo mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻaloʻofa mai. He ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni, ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻa e Kalaisi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ke ʻafio ʻo tāupeʻupe atu ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Fai ʻa e Haleluia. Fononga ʻe ʻOtua ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIa ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Paasi fakafonua ia, ko e fakakakato ʻo e ouau malanga pongipongi ʻo e ʻaho ni, ʻuluaki Sāpate ʻi he taʻu foʻou. ʻA ia ʻoku fiefia mo fakafetaʻi ke aʻutaki atu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki mo ʻene maama ʻi he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he kamataʻanga ʻo e taʻu 2024 mei he Falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu. Ko e tangata malanga, ko e faifekau, Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, hiva ʻa Kolomotuʻa, naʻa ne tataki ʻa e ouau, ko e faihiva Maʻafu Niupalau. ʻA ia ko e kakato ia ʻa e ouau ni mo e fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē heʻetau kau fakataha, pea fakatauange ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa e fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni mo ʻetau ngāue fakataha. Ka tau atu mei he Falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu, mei he kau fakahoko fatongia ʻa e Letiō Tonga mo e Televīsone Tonga, Sharon ʻElone, kae pehē foki kia Moala ʻElone, Vaoahi Lama, Siosaia Maʻu Faʻapea Lolohea, ko au Ulakimatā Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.